koinei te rā o te wiki e pūrero mai ai he kaitōrangapū Māori o te Whare Pāremata ki te whakapuaki whakaaro ki a tātou. I tēnei rā, ko te māngai tōrangapū o Tāmaki Makaurau, arā ko Peeni Hēnare. Peeni, tēnā rā koe. Tēnā koe, Kara, tēnā tātou. E hoa, 13 ngā kaitōrangapū nō Reipa i puta atu i te Pāremata i kō tata ake nei, he kiriweti nō koutou ki ngā kōrero a John Key. Anei rā tāna kōrero. Well, it's not actually easy because these people, some of them are rapists, some of them are child molesters, and some of them are murderers. And these are the people that the Labour Party is saying are more important to support than New Zealanders who deserve protecting when they come back here. Mr Davis, if you want to put yourself on the side of sex offenders, go ahead, my son, but we'll defend New Zealanders. Order. Nō reira, Peeni, kōrero mai rā e hoa, he aha koutou i riri ai ki tāna kōrero? Ko ēnei momo kōrero tāunu he mea patu nei i te wairua me te mana o te whare. Koina hoki tāku e wehe, i wehe ai i te whare, ā, nā runga i ngā kōrero tāunu me te, me te aroha hoki ki tēnei kaupapa motuhake, tēnei kaupapa whakahirahira o te wā, ā, kua whakawhiu nei, ā, wēnei kōrero e te Pirimia ki te katoa o te whare, koinā te take i wehe ahau i te whare. Me te aha e hoa, nā wai i kino kātahi ka kino kē atu te āhua ki te whare herehere manene ki Moutere Kirihimete. He aha ngā kōrero o te wā he ai ki ō taringa? Kua rongo ahau i wētahi kōrero nā Kelvin Davis me ētahi atu ki roto i te whare, āe, kua tae atu ngā pirihimana me wā rātou patu ki te whakatau i te puehu kua tutū mai nei ki runga i te, i taua motu. He matakū nā te hunga mauherehere, e mate kai ana, e hōhā ana, hoinānō ko te take nui o te wā ki au nei e kara, kei hea te tū o tō tātou Pirimia me tēnei kāwanatanga, e, mehemea i tū rātou ki roto i ngā marama e rua kua pahure ake nei, ana, kīhei te puehu e te tū nei. Engari me aha te kāwanatanga o konei? Kei Ahitereiria ēnei uri o tātou, kāre pea he mana o te kāwanatanga o konei ki te whakauru i a ia anō ki tērā kaupapa, nē? Āe, āe, koinā wētahi take, engari kua mea mai te Pirimia rawa ia mō te tukuna atu i ōna āpiha ki taua moutere ki te āwhina atu i ngā, i ngā tāngata nō Aotearoa nei, me te mate hoki e kara, e, E mea ana te Pirimia kei a ia te nama waea mō te Pirimia o Ahitereiria. Tēnā, tukuna tō waea pūkoro te rīngi atu. Nā, kaupapa anō hei kōrero mā tāua i tēnei ahiahi Peeni, kei ngā niupepa a Whakaata Māori i tēnei wā mō te pana i ngā kiri paepae e rua, he kore mōhio hoki nō rāua ki te kōrero Māori. Pēhea ō whakaaro ki tērā kaupapa? E manawa ana, ā, e mea, e mamae ana te ngākau i tēnei ki te rongo atu e, e Kara e Scotty. Ā, kua roa rawa ahau e mahi ngātahi ana me ngā hoa mahi o Whakaata Māori. Pāpōuri ana, na, e, ahakoa e tautoko ana ahau me whakapakari i ngā mea kaimahi kia piki ake te taumata o te reo Māori. Ā, ko te mea e mamae ana te ngākau, ā, me kaua e poroa, me kaua e whakaiti i te tangata Māori e mahi ana ki reira, tēnā, me akiaki, tēnā, me āwhina atu i a rātou me wā rātou haerenga. Ko te pātai nui ki roto i a au nei, ā, kei hea te tū, he aha te tū o te poari whakahaere o Whakaata Māori? He nui ngā raruraru kua pāngia ki a rātou ki roto i te tau kua pahure ake nei, anā, kua noho wahangū te poari ki taku titiro. Me te aha e hoa i runga koe i te reo irirangi o Wātea i tēnei wiki, e whakapuaki ana i ō māharahara ki te iti o te pūtea e haere ana ki te rāngai pāpāho Māori i tēnei wā. Tēnā, whakawhānuihia ake tērā māharahara ōu. Ki roto i ngā tau e whitu kua pahure ake nei, e, Ko te rahi o te pūtea ka riro ki ngā mahi pāpāho, he, he mea puna iti nei. Ko te hiahia, mehemea e ngākaunui ana ki te reo Māori, tā te mea e mea ana te Minita, e mea ana tēnei kāwanatanga e ngākaunui ana ki te reo Māori, nā te ao pāpāho tētahi waka e kawea nei tō tātou reo ki ngā taumata e hiahia ana, tēnā, āwhina atu, tukuna atu te pūtea ki a rātou ka āhei rātou te poipoi i tō tāua reo. Tēnā koe e te tuakana, me pēnei noa ake te kōrero, kua ora mātou i a koe i tēnei rā, otirā kua rangatira hoki mātou i a koe, nō reira tēnei ka mihi ake ki a koe, kia ora rā. Tēnā koe.